puas yog? Thaum nws tsis tau haus mas nws qhev taub zog me ntsis nws tus yeej na, tab sis mas haus kiag ces kuv tsis nyob tsev ces kuv hais nws tias koj haus tas ib taub li koj, koj puas qab los noj mov thiab koj zoo li cas no? Nws tias niam, kuv qab qab los noj mov thiab zoo tsaug zog tshaj plaws li thiab kuv siab zog no ces nws hais tias niam, zaum no lawv tej tsis muab kuv mus tsim os, lawv tej muab kuv mus ees ho, ees ces yeej tau ees li os. Sawv kiag haus mas kuv tsis tau pom tus me nyuam tab, nws sawv kiag mas ces kuv saib tus me nyuam lub taub hau siab zog tus yau os. Ua, ntuj, kuv yeej hais koj tias zoo tshaj plaws na. Taub xwb no haus siab tiag tiag ho, nej rau qhov haus tas ib taub xwb yeej pom kev kuam siab tiag tiag puas yog? Nws haus tas ib taub muaj ib taub ces kuv tus thaub nws nyob puag nram no ces kuv hais tias me nyuam tsis txawj khaws ces nqa ib taub mus nws haus es ib tsam ces nws lam tau lam haus, wb niam txiv tsis nyob tsev ces lam tau lam haus xwb, nws tsis muaj ntawm puam no, wb nqa ib taub mus nws tias nws xauj daim ntawv nws tias niam, lawv hais tias ib hnub haus peb pob los yeej tau no ces kuv haus ib hnub peb pob, kuv haus tsib hnub xwb os. Kuv tias niam los tau qhia kuv tias kom koj haus ib hnub ob pob xwb no na no tias, tab sis kuv twb xauj cov ntawv ne, ces teb kuv li ntawd na. Ok, nws haus tas ib taub li no xwb ces nws yeej siab kiag tuaj me ntsis thiab puas yog? Thaum nws tsis tau haus mas nws nyuam muaj 26 kiv xwb, tab sis puas tas kuv nug nws tias nws muaj tsawg kiv, nws tias niam kuv muaj 28 kiv os. Los nws tus yeej mas nws muaj 31 kiv, nws hlob tsis yeej nws tus yeej, ib yam tias nws tsis qab los noj mov nws hlob tsis yeej tus yeej, nws qhev taub, qhev ib taub hau ib ncov plaub hau rau hauv es nws lub pob ntseg tab. Nim no hnub hmo kuv hu mus, ob nus mus thiab hais li ntawd, kuv tias neb sawv kiag kuv xauj no ces sawv kiag ces tias niam wb hle khau ces wb sawv koj thiaj paub no. Muab lub maiv tso kuv xauj kiag no ces siab kiag nco taub hau ib niag nco es ib yam tias paub hais tias ib tug pem zov ib tug siab zog li ntawd. Ok. Con đang làm gì đây? Con đang chơi cái gì kia? Chơi Papa Miu. Chơi Papa Miu á? Không phải cái để chơi đâu, cái này để uống mà. Này để uống nha. Cái này không phải để uống đâu. Không phải để uống chứ để làm gì? Để chơi thôi. Không, con không được hư như thế đâu.